Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila To inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 53, Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Farming Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarna kita sang panahon pero do alang-alang aton sa nga Provincial Disaster Management Program Division. Okay lang, pakaronan takaron kung available na sila. No? I-check naton taning lakat sang LPA no? Kung kumusta ini. Diri sa Bacolod, sining hapon bumunok ang ulan. I don't know dira sa inyo kumusta. Sige lang, sa gihapon kita nagapahanumdom sa inyo, ang nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom santay tay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang, 24/7. Sa balita, una sa aksyon. Antes pa naman ang tara ng aton gig panaming kada gabi. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian
nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na dyan Philippine Standard Time, lasay 57 na. Subong nga adlaw Webes kita, yari na kita sa Marso 11, 2021. Aksyon Firing Line. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Onboard na, tubtoblas numabing tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalinagumbang nga balita sa aton sining pagpangalagad? Halong gid ang aton sini kapolisan sa pag-uyat kapag dala sa inyo sini personal nga armas lutang agod malikaw sa anuman nga aksidente, no? Pareho sining natabo sa isa ka pulis silay ang niya sini personal nga armas gikan sa iya sini nga hawak nahulog pagtupa sa duta sumigabong sa iya nag-igo nga paa. Aksyon Firing Line. Pinakadiboy nas pagidini nga tao kaysa paa lang gid umigo, no? Way gid na sintro sa mga fatal parts ang iya sini nga lawas. Ti may lang kay way gid mapuruhan, no? Ti dason halong gid kabalo naman kita ang kapulisan naton always iyang ready ng ila sini nga mga armas. Ila binagid ko nagapatigayon sila sang mga surveillance monitoring or nagalakat sa dalanon or nagabiyahe ang ila sini mga personal nga gamit ya preparado na ni anytime. Tiniyo na hulog sumigabong sa paayagit. Aksyon Firing Line. Samtang didto iya sa Sagay, sa gihapon wala sang may matumod nga suspect ang Sagay PNP. Siring pagluthang patay sa isa ka truck driver kagabi while nga nagalantaw sang television. Sa iya sining nga ugsaran nagapulupongkong TV niya kitaon sulod balay. Ginpalapitan lang sang motor cycle riding in tandem mo. Ang angkas naka face mask kaginpusangan sa apipingig. Lapo sa ulo, patay gining pobre. Aksyon Firing Line. Samtang karon man istoryahan tani ang executive order sang Philippine National Police. Inibalang nagmando sila, no? Ngalikawan sang publiko ang kamustahanay, ang paghaksanay, ang paghalokanay, ang pag-ulo-agbay, kag pag-uyatay sa pampubliko nga lugar. Aksyon Firing Line. Gintawag nila ni nga PDA, mga kaaksyon o kon public displays of affection, na? Puwerte na. Bawal aksyon Oliver nung kakagin mag-uyat-uyat na sa asawa mo kung lakats dalan, ha? Aksyon Firing Line. Ambal ko kay na ganit ko na asawa bi siya in general ni sir. Bisan sino lang dapat in public places hindi kagid mag-uyat-uyat da. Grabe na gid subong no daw. Do hindi mo maintindihan nga daw gasululumbra na nga mga protocols nga daw hindi magkalaamo pero kung sundon mo
do wala gin man sang diferensya na. Action firing line. Okay man, actually public awareness man ang ginhimo nila mo para lang gid nga masunod sa mga tawo ang basis sang PNP amo ang nagasaka nga numero sang kaso sang COVID-19 didto sa Luzon area. Action firing line. Kung kisado makakadlaw kita kung kisa lingkunano na ni anong sitwasyon sundon ta lang niya. So far duway gid may madula sa aton, no? Si Senador Ralph Recto naghambal gani siya daw war against love na ni mga buni. Action firing line. Hindi man na daw health protocol galing kayong pulis kung kisa dapat hindi na siguro sa gis intra pa diri tutukan taning kriminalidad. Hayaan na lang nato ng aton nga IATF kag DOH. Galing kiti may poder man sila, no? Under sila sa administration eh. May ara sila sa sige sundon ta na lang ni don di man bugata. Action firing line. May nagreklamo to ganyan balati paano na lang na karong bata kuya nga nagalakat kami sa downtown o kung din nga lugar hindi ko pwede uyatan tino ni karon basi lipat ni si Action Oliver nga ang bata nga nag-edad 15 panaog hindi pa pwede kagwa sa puluyan niya. Action firing line. Amo ginang dumdumo niya nalipat ni siguro. Sige, ang iban nga balita maka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Oy, ang diri sa Bacolod subong ho may ginilis na naman nga grupo sang kapulisan nga nagasakay sa motorsiklo. Ang ngalan nila ang Police Tactical Motorized Riders Unit Operatives. Tiamon isla ko nung maglibot-libot sa syudad. Amon isla ko nung mga monitor. Bisan ano pa ni nga ngalan sa aton di kon inconsistent malang himo taway managyapon. Action firing line. Dapat ya bisan mo ay ngalan kung pulis nato nya nagahulag kag nagalagaw-lagaw sa mga din nga kilid-kilid without the very nice name of the group o kung ano nga mga operation ano bla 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 da. Why na isang ngalan na performance di nga aton. Action firing line. Samtang ang iman nga balita mga kaaksyon diri syudad sa Bacolod turnover buwas nga adlaw pati gayonon sa isolation facility dira sa Alihis natapos gid man sa may turnover from DPWH to a local government unit of Bacolod mga kaaksyon. Action firing line. Kag mangin kabahin man may turnover magid nga isa ka proyekto improvement man sining evacuation center dira sa Vista Alegre from DPWH Gapon National Project. Now, sa DPWH i-transfer na sa LGU. Action firing line. Kamay pa purti man ang bakabaka ni Lone District Congressman Greg Gasataya. Ining mga satellite markets diri sa Bacolod Action Oliver, ining sa Sumag, ining sa Granada subong nga gina-renovate sa pagtinguha ina ni Lone District Congressman Greg Gasataya nga nagayango-ngo to siya sa National Office ng DPWH kundi pa nga may mga pundo da para ma-renovate ini. Ang downtown area sa no renovate da nga pagkarigkam klase merkado na. Action firing line. Kung damo lang ko kwarta, di kung bakal da mo sa pagkahigko bla. Galing kay jutay kwarta ko kag kung magsulod ka naman sa mga malls Action Oliver, ang mga baligya man to puro naman tagpila ka semana na stock man. Action firing line. Tiyantos ka na lang sa rigcam nga merkado, no? Pagpuli mo sa balay, kung ihugasan mo lang todo mga isda. Total ang isda na tungtong, mas tapang ko. Pero kung kisa tikalain, magalakat-lakat kasdalan, eragay, ang imong natapakan da, lamawan, do kuno nang sa Libertad Market, paginusan utay pang renovate man. Action firing line. Ang Windows Plaza, ginhimo na lang gani nga suluyupan, ho? Way na ginatalo pangdan sa aton nga local government unit. Di mo tutukan ta dapat, ang COVID-19 niya na ara na ni siya, no? Amat-amat na ni siya, so divert na nato attention naton to the other projects sa Bacolod. Sano naman ta magsinala-sala nga magpatutsada kag magpakuno-kuno nga kayuhon tanikon nagahinampot naman ang filing sang COC. Action firing line. Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon diri sa Bacolod sa gihapon 7 ka hospital na, no? Patigayon sang vaccination ang rollout sining Sinovac o Sinovac vaccine from China mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod. Basi tingala ka mo kay before ginamention ta diri ining nasambit yang 6,000 plus nga doses sining nasambit nga si Sinovac intended lang kuntani sa Riverside Medical Center and Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, pero ginpalapta ini Action Oliver sa iban pagid nga hospital kay hindi man maubos bakuna ining sa mga duwa ka hospital ngini iban na pamalibad man. Action firing line.
Ang balita gikan sa provincial capital karon dugay sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon Ario AstraZeneca vaccines magaabot sa Bacolod buwas o kon Sabado suno ya kay testing czar Secretary nga si Vince Dizon mga kaksyon. Firing line. Ate sige hulat-hulaton ta ini kagiban pa nga balita karon sa aton sini nga pagpangalagad alas 7:05 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Brian Warden. Aksyon firing line. Karon i-check man nato na iban nga balita diri kita sa national anay ho. Baw ari na nagaginawa na Action Oliver. May namangkot nato sa sino na si Action Oliver man sili ko mo nang akon partner di nga nagatango-tango sa tubang ko. Namangkot. Siya do sikat ay nangalan. Siya do damo panangalan niya sa imak. Sobrang ko sige lang bala kay amo nang akon sini nga kabala ko kung gapungko kami di sa studio. Ang atubang ko di kamera. Kilid ko di duha kabilog kamera. Sa baba may mga CCTV. Tidaw buangit ka digistroy ka ng isate, may lang kay si Action JM, kay Action Oliver. May chimpo, mas lang magtango-tango sa konti ginalawag ko ni ngala nila para daw may buot man ko di blano. Sige. Sige, sa ibang nga balita maka-action sa national kita nga balita, ari na naginawa na sila sa nagligad nga Domingo ginbatikos ang Run Sararan diri sa syudad sa Bacolod because sining way pagpatuman sang health protocol standards sa idalom sang Interagency Task Force mga kaksyon. Now, ina-part na sang political season nga palaabuton, may mga utod na kita nga nagamat-amat pabatsyag. Dito iya sa national makaksyon ang PDP Laban. PDP Laban. Nagpanawagan na ang pila ka mga miyembro nila, ari pinainto gini mo. Ang pila ka mga miyembro nila kay Presidente Rodrigo Duterte nga kon pag-abot sa 2022 kung pwede lang tani magpapili siya baka vice presidente. Action firing line. Per tema siya ginaayo namon ang presidente ta subong sa 2022 please papili ka sang vice presidente. Amo nang singgitan subong suno diri sa nasambit nga grupo mga kaksyon nga gusto nila nga padayonon ni Presidente Rodrigo Duterte ang naumpisahan nga mga policies sa idalom sang iya sini nga administration. Action firing line. Ate sige, lantawon tanay sa mga legalidad mga ka-aksyon. Nag-umpisa plus lagli. Dodamo naman natapos si Presidente Rodrigo Duterte. Galing kay Ti Kabaloka. Ang anom katuig nga termino sa isa ka presidente pertigid iniya kakulang sa presidente nga may performance. Action firing line. Sa presidente nga may performance, ang anom katuig nga isa ka term sa pagkajutay gina nga panahon. Pero kung wala ka man performance, dugay na siya mahuman nga taanom katuig mga kaksyon. Action firing line. Ilang tawon tani anong sabat ni Presidente Rodrigo Duterte sining panawagan karon sa pila ka mga miyembro sang PDP Laban nga amo karon na nagaduso sa iya nga kung pwede lang siya gyapon ang magapapili siya bilang vice presidente sa palaabuton nga 2022 nga eleksyon. Action firing line. Ang lain na kung dumaog si Leni Robredo for president o pagka-presidente siyang vice president at tinahimo ni siyang kung anong papel ni Robredo subong amo manimangin papel ya sa palaabuton. Action firing line. Pangamuyo, onyagid nga once pumapili sa vice president Action JM, dumaog bata ya. Para ang bata ya presidente siyang amay, kung di daw ka okay lang, what if bi karon kon dumaog karon si Leni Robredo kag si Duterte ang presidente? Ate, ang papel ni Robredo subong nga daw tando-tando kag daw sulugoon nga way labot sa pagkapwisto, ida amo ni mahimo man kay presidente plakadlaw. Firing line. Pero depende na kay Presidente Rodrigo Duterte, pero para sa ako nami nga magpahuway-huway na siya. Okay na ta. Kami ako solve na ko sa performance ni Presidente Rodrigo Duterte. Ini tanan nga mga trabaho ya subong kung sino man ang maging next president sa Pilipinas. Tani, like for example, hindi bikalinyada kag hindi pamilya or hindi or layo gidya kay Duterte, ang next president Abe, please lang padayonon tani mga projects kag programs ni Duterte administration. Ipaiway tabla ang pamulitika kami mga lugar Action Oliver nga nagbulos ang lain nga alkalde sa sina nga alkalde. Ang tanan nga mga proyekto way nahuman pinabayan. Action firing line. Kaya hindi iya proyekto nga nagsugod tiya mo na ang mga tao nga mga siluso kung sa mga gugma pa siluso, no? Yung mga tao nga mga madinumtanon, no?
kung ikaw nagdaog da, padayon na. Kaya nga, sa imo managyapon ang credit, kredito nang ginapangita permi sa mga politiko, ka ba officials gobyerno. Action firing line. Kita mo kadto na to sila sa mga mga okasyon niya, kinanglan nawagon mo gini sila. Kaya kung hindi mo ni munuhan ang ngalan nila to sa okasyon to, puli ni sila. Action firing line. O kung hindi, basta magpuli ay naara kumo nila nga, ara yaw-yaw kag buyayaw kung ano na lang. Kabalutan ni sila ya pakasikatan ng ilaya mo. Pero part ina sang game kung ikaw isa ka public official kag politiko. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa aton nga pagpangalagad. Robredo gihapon. So diri sa Malacañang so na namon gina sapak gidapat si Robredo mo kag hindi sa lapakon ang vice presidente. Action firing line. When you ginasapak sagin yung mangyapon kamuno ngalan niya. Suno diri kay Attorney Harry Roque ang spokesperson, presidential spokesperson nga trabaho subong tutukan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ako saludo ginman ko. Kung lain guno presidente sining pandemya tabo sa aton sa Pilipinas. Kag ang kay Robredo suno kay Roque lakat niya pamulitika ni iyaya gakampanya na sa gani for president. Tanan nga giho everyday sa mga public officials pamulitika man na. Abi nyo lang ha. Abi nyo lang tanan nga tikab sang baba nila pamulitika ina. Oo, una dirigin banata naman ni Duterte ni Robredo si Duterte mo. Ambalya puro lang kamo nga atake sa akon bilang vice presidente. Pagkatapos ang pandemya do pinabayan nyo. Amo ng pananaw niya Robredo ya mo. Depende iyan ya. Para sa akon niya natulupangdan ko ang kampanya subong ni Duterte sa pandemya. Puwerte. May gamay nga pila ka medyo behind kita pero kung lain ang presidente bot lang tabo sa aton. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa national sa gihapon Task Force Vaccine mga kaksyon ari. Ang National Task Force nagaplano subong nga patigayonon ang 24/7 nga vaccination program sa gobyerno para mapatigayon nga mapadasig ang vaccination. Ini ang palayag sang National Task Force Deputy Implementor iya nga si Vince Dizon para kunosuro siya pila kadlaw dasig lang pala magdamo ang ato na bakunahan kag himuon nga 2 to 3 ang shifting sa mga vaccinators. No? Para maglabot kita sa bulan sang Hunyo, kunin sa Marso, Abril, Mayo, Hunyo, may mabakunahan nga target nila nga 3.4 million Pinoy nga mabakunahan na. Tidiri sa ato na nag-aalalabot din nga mga bakuna na Sinovac, AstraZeneca, ang Pfizer, kag Moderna. No? May man yung mga plano total pang vaccine malang na. Galing amo na, gyapon Action Oliver, hindi madula, ang pangduha-duha sang pumuloyo basta Sinovac gani ya may gadamo galingo mo. Action firing line. Timigo ko gahambal nga hindi gi ko sa Sinovac. Mayo na lang ang Pfizer or never. Action firing line. So okay na ko sa Pfizer or never. Kay kung hindi ko na Pfizer, hindi gi sa magbago-bakuna ya. Tila karon ni mandatory bla. Ano ka manago ka sa dinga koy ba? Action firing line. Pero hindi lang Away na sa mandatory kay Budlay. Away na pilit tayo sa bulo bakuna. Alas 7:03 sa Action Radio, Philippine Standard Time. Action firing line. Ang iban nga balita sa national, update kita sa ring COVID-19 kay subong nga adlaw, puwerte ka timbuok sang nagdamo ining numero. Naglabot na sa 607,048 ang cases sa bugos nga Pilipinas humalin sang nag-umpisa si COVID-19. Subong adlaw nagdugang sang 3,749. Nagapabili naman niya sa 47,769 ang aktibo, 546,671 diri ang naka-recover, ang patay kay 12,608 na. Action firing line. Pakaronan ko ng body cam mga kaksyon, parte sa PNP, kaya Malacañang nagmando na diri sa kapulisan nga sa bulan sang Abril dapat ang operation sang kapulisan may ara na sang mga cameras. Action firing line. Diri kita makaksyon sining memorandum circular nga ginpapanaog iya sang Department of Interior and Local Government o kon DILG, no? Ining memorandum circular nga istrikto nga pagpatuman sang uniform travel protocol sa bugos nga Pilipinas. Action firing line. Kay maga-issue ang DILG diri, no? Agod nga matuman ining travel protocol sining pandemya. Ini matapos Action Oliver nga may pila iya ka mga LGUs
may pila ka mga LGUs nga nakalabot dito sa ila ang Talapangod nga wala nagasunod sinasambit iyang uniform travel through protocol. Action firing line. Ang naitsindihan ko, ang LGU nga ginmono ditan sa Panay damo to ang Bacolod na lakip pa sini kiti interview tani sa nagligad tuod hambal ni City Administrator M. Ang siya magapatuman kita gyapon sang RT-PCR kag negative result ya diri sa aton dapat pakita nila. Action firing line. Sa ginpatigayon nga briefing makaksyon ginpalayag diri ni DILG Undersecretary nga si Jonathan Malaya. Ila na obserbahan nga kadamo tod sang LGU subong mo nga wala nagasunod sa IATF Resolution number 101. Pero sa 101 dira ginbasa ko gini may ara ang local government units ang poder nga magpangayo sang negative result or mag-swab test o mag-quarantine if pwedeng himuon ina sila tagsa-tagsa ka mga lugar. Action firing line. Ang nasambit nga paghalog sang travel requirements ngayon nagatuyo mga kaksyon suno sa DILG nga makalibantar ang aton sini nga ekonomiya. Mayo man nga mga tikang pero galantaw kita bala sang result sini pila kadlaw kon pasugtan ta na lang nga mag-inabot diri nga wala sang nihay kag nihoy ang aton LGUs to check sa mga utod ta nga naga-inabot sa Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Kaina na interview na Action Artay Hupon ang provincial government si Governor Eugenio C. Lacson kag ini siya 100% naghambal gid nga dapat ipatuman gihapon ang swab test kag ang result pangayoon from kung diin sila nga origin naghalin mga kaksyon to secure sang aton sa probinsya kay ti sa score subong kada adlaw ang probinsya sang Negros Occidental 1 digit gid lamang ang Bacolod for how many days nga ara kita in a row nga 0-0 mga kaksyon. Action firing line. Kung mag-inamo sini nga magpilawala ay kita bangod sining uniform nga travel protocol di ba sino magkalahinabo sini sa aton plakadlaw sa Manila to subongo may mga lockdown naman to Action Oliver nga mga barangay to. Action Brian Borden. Action firing line. Abe kuhaan ta sang detalye dire kag opinion si Vice Mayor Elsen Familiaran, ang chairman sang IATF. May connection siri kiti DILG na nga mandate mo magapapanaog sila sang nasambit iya nga memorandum circular which is ngati kita dire imbes nga kulukampante na kita okay na kita porti na kaayo sa aton nga sitwasyon although ngati ang health protocol standards sa ginapatuman gid diri sa Bacolod disiplinado ang Bacolod non kag Negrosanon ti kon sundon ta kining base ini sa memorandum circular nga nagpagwa sa DILG basi mag-inano kita ulibat diri. Online sa firing line. Sa aton nga linya the Vice Mayor of Bacolod and Chairman sang IATF Sir Elsen Familiaran. Maayong gabi sa imo sir. Yes, mayong gabi sa aton pagpalamatin. Aha. Sir, any opinion kag anong mga tikang nga himuon tas diri sir sa ginpagwa sa DILG nga mag-issue sila sang memorandum circular stricto nga pagpatuman sang uniform travel protocol gidya nationwide sir. Well, halaton ka siguro action drive. Ang guidelines or memorandum circular because I suppose nag-issue yan siyang guideline ng National IATF. Yes. When it comes to COVID guidelines, you know. So, may reports na ang DILG mo pagwa. Maybe perhaps ang ginahimo sa DILG, kung may mga deviation or violation sa national IATF guidelines, remind nilang LGU. And that ang LGU naman yan, ginahimo, nag-appeal sa national IATF sa nila guidelines nga ginapatuman other than the guidelines issued by the national IATF. So, lato-laton ta ina kay ang resolution 101 while nag-mention dara na uniform ang
guideline, Mhm. may ikog eh. Yan May eh. ikog siya sa paragraph Oh. na nagasiling na may dakom ang local government unit sa dugang Mhm. sa mga guidelines na makapayo sa ila Yes, yes. sa lokal nga pagdumalahan, no? Mhm. So, pero sinisang aton dire kung halin ikaw sa mga high-risk areas, Mhm. nag-require kita siyang RT-PCR test. Yes, correct na. Mhm. While ang probinsya, upon arrival, swab ka, Mhm. kaya quarantine ka. Nan. Mhm. Si kung lang taon mo action drive, effective ang aton strategiya. Correct In fact, tatlo kadlaw sa bunson kita white cases. Zero tanan. Mhm. Mhm. Oo, kung lang taon mo ang positivity rate pala Aha. versus sa population, ang nasyon naton not so sure kung nag 6% ka ha. Mhm. Last time to 5.8%. Mhm. Ang positivity rate mo silingon nga kung may ikaw kagatos dira, ang 5% niya ara ikaw 5 katao nga positibo. Mhm. No, 5.8% nationwide, pero ang aton sa Bacolod wala yaklapot 1%. Yes, yes. Mhm. Kay sobra pa man lang kita 5,800 na positive. Mhm. Ang aton populasyon sobra ng 600,000 mo. Mhm. So wala gani pala buot 1%. Kag I And understand. ang aton mga strategiya, Mhm. epektibo katama. Correct. I understand ining nagapabilin subong positive sa aton sining mga 50 na lang kabilog kag ang kung may positive gid man ini sila hindi local caser kundi mga LSI naton, mga APOR. So dapat para yunon talang gid ang strategy ta since then nga nag-umpisa ini Sir Elced, no? Mhm. Yes, correct na. Assuming ang di nga ti kung sundon ta ang iya sang nasyonal nga pulisiya, Mhm. ang apor yan, distracted mo, wala kagid niya requirements. Kung wala kami sila din swap, Mhm. hindi sila lagaw, hindi sila panglaton. Correct, Ben. Pero kung damo ang kaso ta, yung masuprer, Aha. kita yung kalaluoy, kini ang movements ta eh. Yes. Kontrol ako naman. Mhm. Granular lockdown. Mhm. Bao mo gina. Hindi na namin sa atong ekonomiya, Mhm. but luoy man tani sila, but ang hindi ka masakripisyo wala ang isa Yes. sa kadaman. Sa kadaman. Oo. Diri sa aton may 50 sobra na nga mga barangay nga kuan gid inang libre na gid sining COVID-19 and then may mga businesses na gid man kita nga nag-apat-apat amat open nga sadto way gid ka abre because nga nagasalig sila nga 0-0 na kita sir mo everyday. Mhm. Yes, correct na siya, Action Bray. Mhm. But ang aton observation, ang mayoriya sa aton pumuluyo Mhm. cooperative. Aha. Ang mayoriya sa aton pumuluyo nagahalong. Mhm. Ang mayoriya sa aton pumuluyo nagapalo sa mga patakaran na ginapatuman sa aton gobyerno. Mhm. Mhm. So kabay pa ano hulaton tayo ila sining guidelines even though nga ang IETF lokal may IETF national mga do dira gitiyaga sandig sir mo no so ila sining mandate. Yes, in fact, Action Bray, ang regional IATF na pagwa siyang isolusyon na status quo gan ang Si aton mga protocols. In other words, ang what is existing bala Mhm. na ginahimo sa mga LGU, yung nagka-status quo, yung continue. O kung wala, yung Island. So, hulaton natin ini kasi may mando. Yung taon takit ang himay-himayon ka ang inspection eh. yes. Kung ano, gid ang kaundan siyang nagambay sa ni sa news nga magapagwa siyang guidelines ang DILG. So, laton ta ina Mhm. tunan kag kon mayot tumanon ka ay kamay mo dira kon may mando kita sa national government. Kung sa bagay ano kay ti ari man lang kita sa dalom. Anyways, thank you good sir sa imong time pero sir
Ngayon ako gamay nga opinion, puwerte nga kritisismo subong sa PNP, inibalang PDA nila nga ginhambal nagligad nga adlaw, inibalang public displays of affection. Anong reaction mo sinadiri, sir? Well, ang sad to say, ay man sa enkwentro dira sa iban nga ensya sa gobyerno, but for me, action grind daw overkill dala. Kasi kung may public display ikaw siyang affection, normal, inaguro sa mag-asawa or magkubihanay or pamilya. Correct. Alang-alang ka man na mag-apos ang hindi mo asawa sa public. Kapailan ka to karong kaso. Alang-alang ka man na mag-apos siyang bata or bata dirang hindi mo. Yes, correct. Diba? So, for me, kung ang public affection siyang pamilya, mag-asawa, magnubihanay, mag-amay, mag-iloy, ay guro problema. Yes. So, ng taon natin ang written na guidelines. So, bakit na-misquote malang wala action drive? That's why. No? Ng taon natin. Bisan ako nagahulat mga ni isang balos ang PNP abi nga maka-explicar again regarding sini kay do lain ang intention sa iban. In fact, may mga senador na nga naghambal nga do hindi na ni amuhaw do sobra na ni do mo sina vice. Bakit man nag-interpretar lang Sulaton natin kung how to start. Yes. Sir, ang imo sini panugyan liwat sa Bacolod doon, lakip ng Negros-anon sining sitwasyon to subong nga medyo nakanay-kanay na gid man ang ining pandemya. Well, ang aton mga health medical professionals naton almost all nagapabaksin na. Yes. So nagapatimaan ina nga even ang aton mga medical doctors waay siyang kadlok, no? Or nagapati na mas mayo nga magpabaksin kita sang kaindi. Yes. So sa publiko padalmi niyo ina kay manitilikay kay sa masunod nga nulan maabot ng aton nga baksin so padalman ta kung bintaha bala o kung disbintaha ina sa atin, no? Para sa inyo yung pagdesisyon. Correct. Pagkabay pang makapaminsan kita kag makadesisyon siyang makapayo sa aton kag sa aton pamilya. Halong kita gyapon kay wala pa baksin. Correct. God bless. More power sa imong program. Yes. Salamat, sir. Good evening. Mabuhay ka, sir. Okay. Action Firing Line. Vice Mayor Elson Familiaran and Chairman sang Interagency Task Force portika safe nga sabat nga hulaton tang guidelines. May connection sining circular or memorandum circular nga buko ipagwa sa DILG nga dapat mangin uniforme ang uniforme synchronize ang pagpatuman sang travel protocol sa bugos nga Pilipinas. Action Firing Line. Way kita bunggo sa DILG. Kay luyag sa DILG buksan ang ekonomiya liwat mo, no? Pero sa prangka nga istorya, may ara tuya Action Oliver sang mga opisyales sa mga airports nga nagahutik-hutik to nga buksin nyo na kay way naging pasayro ho. Action Firing Line. Abin nyo lang Prote, ang pamangkot ano nga magkalahinabo sa aton? The strategy nga ginhimo sa Bacolod kag Negros nga nangin stricto kita sang swab test nga ini nga nagahulat kita sang result before tapapulion ang mga utod naton, very effective gid katama. Imagine mo ang Bacolod 0-0, damo-damo kita di sang ginatawag naton populasyon. Ilo-ilo mga 400,000 lang sila. Adlaw-adlaw to double digits to Action Oliver ang ila sining positive. Action Firing Line. Because nga ang pagdisiplina kumpleto. Pero ang ginadisiplina kung case ritubado. Action Firing Line. Diri sa aton hindi man 100% nga grabe na gid ang disiplina sa mga tao pero lantaw ko sa mga dalanon, nagapati man sila. Nagapati man no? May ara gid man nga waay, may ara gid may pro talagsa sa Malaka. Ang pinaka good news pag diri kiti mo na ang nagapositive di sa aton kung may ara gid man, ini sila mga bag-ong abot gikan sa iban nga lugar kag gikan sa iban nga pungsod. Action Firing Line.
Wala na sang local case diri sa aton. Suliton ta ang Bacolod. 50 plus na ka mga barangay ang COVID-free. May nabili na lang mga pulo, siyam. Nga amo ning ginatutukan subong kag ini nga mga lugar suliton ta. May positive dira pero hindi kay nakalagaw bangod halin sa iban nga lugar. Action firing line. Di may naghambal na nga sobra na do ka UA naman nga pagita magsunod to sa DILG kung maggawa na ng memorandum circular. Pero kit antang resulta mo, no? Hindi na ta gusto pa nga maglo-lockdown kita sa sulod sa tag 15 dias iya isa ka bulan, duha ka bulan nga do ara kita iya sa ghost place iya nga lang mga aswang kita nga pinanago kita bangod sin COVID-19. Action firing line. Siguro kung nara kamo sa gwa sa Bacolod why nyo na batyagan, why kamo naka-experiensya kung ano nga mo na experiensya diri before last year sang grabe gid nga kasagsagan ni COVID-19 everyday may tagsubra isa ka gatos ang positive di gasalang espiritu mo. Action firing line. Imagine mo kung nga sa lakyan nagsunoliver kung di ka aircon maglabay, subong ko lang ni sugid maglabay ko di sa dalom sa ospital ta diyo, gina-off kong aircon. Kisling ko pa si magsuyok balang virus sa sumulod sa salakyan ko. Action firing line. Inabangod yung uto ko do tamaan nagidya ka dalom bala sang hunang-una kung bisan ano na lang madumduman ka. Me myself naga-program ko din during the time and bisan pa nga aton nga mga technical people diyo. May kung isa dalom sa paminsar to kadulaan kami animo mo. Bangod sining kalahinabo. Nga tiway na tablaya doon di na nato mentionhan kung ano ni makaluwas patasin kapaminsar ka man action na Oliver sina before na minsar ka man nga anong masunod matabo sa ato ni man. Oo, minsar mo pamilya mo bata may kugulingon mo ti gusto nyo na matabo liwat. Action firing line. Hindi ka magpating ang ibang daway na kapaminsar sina may tigpipila nga duway gidya pati sa COVID-19 no. Ako not 100% nagpati ko sa COVID-19 pero may mga reservation ko dira. Doga pati ko nga hindi man ko magpati. Tiway ka man perdihon kung mapati ko kung hindi. Kung distansya ikaw, naga-depensa ikaw sa imo kagalingon, way ka gidya perdihon iya. Dili ka magpati nga kamo dira way ka mo nakapaminsar during that time nga way kita guwa ang iba nagainaway sang sap nga size meal. Di ko kapati nga ibang daway una nga ano man basig rikta na ni dulom ang kalibutan sa sitwasyon tani amo na bla sigurado ko na minsar ka mo na mo. Action firing line. Hindi na madula sa unang-una nato now kon ini ang matabo gid man nga ipatuman sa DILG ining uniforme kag synchronized travel protocol nga ini ako galingon ko ako nagahangyo gid sa mga public officials ta sa Bacolod Negros please sundon talang gyapon ang aton siniya nga protocol diri nga nangin epektibo ini siya sa sulod sang isa ka tuig kag subong sulusulhay na kita. Action firing line. Last 7:33 Action Radio Philippine Standard Time. Way ko gid na palampas si Vice Mayor Ercin Pamilyaran. Gid pamangkot ko nalang ni parte sa bawal hakos, bawal holding hands, bawal akbay, bawal kiss. Si Action JM mahiligon ni magbisabla sa iyang grandma ka grandpa. Di ba Action JM no? Culture ni isang Pinoy mo. Nga pagkita mo sa tigulang labi na gid pamilya mo, kwaon mong ilakamot kag magbisa. Ti subong do ginabawal na sa aton, no? Do ginabawal na sa aton. Ti ambal sang pulis to sa national, didto nyo na lang nahimua ang hakos-hakos sa inyo balay. Kunara ka mo sa guwa. Hindi gid tinga. Exempted ang sa balay maghakos-hakos to kung may COVID daw. Ang sagwa ya may COVID gid. Daw mo na bla. Di ka namian ko sa statement ni Vice Mayor Ercin Pamilyaran. Ang iban overacting ko no. Ang iyaya okay pag idea. Overkill pag idea. Action firing line. I'm sorry pero again way tiya bunggo da sa gusto matabo sang PNP. But somehow lo paminsaron taman kun ano blang epekto gid sini. Actually ang iba nagsunol pero way man ngakig giutoy-utoy kadlaw gani. Kaya nga hindi ka man ibugat tagaling kay na blang way nagita may napinsaran nga iban dira. Action firing line. Sa nagligad to may mga division kita sa motorsiklo. Away klambot sa kabulan to pinanghimo ti basura sang mga nagamotor na doon tunaw man to. Way man ta kabati gani sa mga public officials nga nayo pasensya gid. Do nagsala kami. Ginipusipusan na lang to nila pinanglampos na lang to sang nagbakal sa division ka motorsiklo to. Action firing line.
wala gaygoy kabati sa DILG, IETF national nga naghambal abi kung sino to nga pasensya gid do lain nga studying gumuwao do hindi gid gali ko makabulig. Tinatunaw man lang to way naman. Tiniyo payumhyuho man ni sa PNP may nagakomentar nga damo sa mga kriminalidad, criminalities, may kung ano-ano na lang. Amo gini, daw muna. But for me, na. Hindi man makadula sa imo sining integrity kung hindi ka maghakos sa asawa mo na. Action firing line. Basi hindi man guro ko mo makibot guro sa boyfriend, bana, girlfriend, asawa. Maybe siguro kung di na magkiss ang bana kag boyfriend nyo dira in public, guro di man ka mo matingala kiti may ara man sang protocol ang PNP mo, da? Do okay naman lang guro sa inyo pero kung when sila gahimo sina sa inyo nga wala man na sa protocol na guro matingala mo tabos bana ko man. Tabos nobyo ko nga do when sa kiss akon ha. Action firing line. Anaron nyo na lang ko galingon nyo. Nakita ka mo poste dito ka mo paiping kag mag-kiss goodbye kiss na wala. Action Brian Borden. Action firing line. Para mas nami paginay nyo sining kissing scene dira bisan sa Poloyan magamit gid sa Santon Plus herbal soap mga ka-action kay nga paamagon yang bana mo sa asawa mo. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Okay. Manamyaw ta sa mga utod ta. Alex Montesa, sir, good evening. Mama Sara Ran, Sara Walk lang kay Basi Madasma. Kauna dughan, dos pati agta. Kakontra ya gid. Rosalina Arellano Espadero, good evening, Sumbray. Monitor gid sa Banwasang Morsya. Salamat dira sa inyo ano. Paki-share sa aton nga live please. Salamat. Nem Piroy, good evening, Sumbray. Lihog lang ko tamyaw nanay ko langging Always gid ka pamati sa inyo Action Radio. Yodito Ruta, Dilapinia Barbecue Sumbray, si Lola hindi konforme sa radyo. Lang pamati sa imo kundi pati paglantaw sa imo sa Facebook Live. Lola watch and listening mode gid siya. Nila ni Tuta Lourdes damo gid nga salamat. Ba, perti si Lola ba? May gabi na. Bisaha ko bilabe. Total gabi. Joval Trinidad Araman, Ginilyn Gonzaga Sarona, thank you gidra sa Isabela. Si Rosine Borla Upau, Filinora Oliveros, good evening Sumbray, monitor lang kami diri Barangay Robles, La Castellana, more power, God bless you. Alan Cañete Rihon, Araman si Pedrinia Ironman, Sandra Albia Castro family, good evening. Mirare Relota sa Handumanan, Guillermo Clarito ga Dinaguo Sumbray, ang imo tingog halin sa Barangay Buena Vista. Gibong Puentevedra, gadaguob daw kuano, daw ulan no. Barangay San Juan. Alert na sila sa imo Action Bray. Salamat gid sa buhok mo may siwil panagale. Pating buhok sa siwil ko nakita. Style na sir ni Action Bray yan okay. Why kwan. Why ko dok kablo ka sir ang type ko do ka bugoy Bugoy lang gid ko. In Masino Taihon, tama ka gid Action Bray tani kung sino man magdaog. Padayunon gihapon ang progreso. Correct. Sherilyn Oro Javier. Naga-monitor man. Dennis Richard Tiboroma. Kung hindi Duterte naging presidente, Balenciana, gwa tayo. Si Iron Man, ako ya saludo gid kuya kay presidente. Duterte. Action Bray, idol kuman sa ako ya, pabor gid ko sa mga hinimuan niya Action Bray. God bless.
Chris Vilma Reyes, good evening, Sumbray, watching Eastoms 3, Barangay Estefania, salamat, Gid, God bless. Guillermo Aksumbray, papas ko na lang sila ni Grace Lintihas, Aga Trinidad, Custodio Estrivillo, mga Ayala, especially sa mga Clarito, sang Barangay Buenavista. Hulat lang sila sa pagbalik ni Guillermo Gimo Clarito nga may dala nga sang balita sa Aksyon Radio Bacolod, Mabatian. Thank you, Gid. Madamo gid nga salamat sa imong Sumbray, tani sunod nga eleksyon ang magdaog mga botante naman para 2022 nga eleksyon. Christine Minyas Villalobos Araman, Alex Montesa, to gimo too much politics can spoil your heart. Pag sure oy. Dennis Richard, haha, ang mga supporters di ka dilawan. May lang mga kritisar sa administrasyon ni Presidente Duterte, lol. Base nalipat ka mo kung ano tabo sa SUP 44. Oops, no comment na lang ko. Martin Aliling, nag-monitor man sa Imos, Cavite. Virgo September, thank you again. Sonia Agravante Gulingay. Good evening, Sumbray. Watching here, Barangay 6, Pamilya Mante, Gulingay. Si Ironman again, nag-monitor pamilya ko, Barangay Dumanan, Zone 6, Pedrinia, Rio, especially gid mga ang Iloy na si Mama Judith kag mga utod ko masing ni Bukay, may ni Buding, Tikboy, salamat Action Bray, palalabs ko Christian Mosquera. Sige. Alex Montesa, to gimo, don't jump sa conclusion, piko lang taanay, hindi na mag Chinese garter. Warren Ortiz Araman, Vivian Pondales, Gumban, Virgil Pinda, Sumbray, good evening. Monitor kami diri gihapon may Celine Holmes. Halong gid Action Bray. God bless you always. Thank you, good. Suzette Alunan, Ami Agustines Varon, good evening, Sumbray. Ga-monitor gid kami permi sa family Agustines Varon kay Chay Diding sa Masulog. Kag sa tanan nga taga Shinda San Miguel, Carlota, salamat gid. Emily Aligarbes Nobles, magandang gabi po, Action Brian, watching from Sitio Balungay, Ginpanaan, Moises Padilla. Kativer, Matit ni Cabera Cabiles, watching Saudi Arabia, good evening, Action Brian. Si Iron Man, Action Brian, patamyaw ko lang lihog, mahinablos ko sa Dumanan, Zone 6, Mariel, Ngirit, Pupin, Bulpin, Charmel, Caramel, Gabriela, Potot, Inday, Guapa, Kitkit, Burikit, Prinsesa, Hercules, salamat, Action Brian. Jocelyn Juan Gabales Guliman, may gabi, Action Brian, watching live lang kami tanan sa balay hasta baby ko nga cute, sige ta nga sa imo, di katulog kundi siya ka lantaw sa imo, salamat gid, God bless. Wow, thank you. Andrew Wanites Araman, Leia Younger Esquivel, thank you good everyone sa Talisay dira. Elisa Iligan Araman, Manny Loquias, Trixie Ibusio, nga sa mall magkaon ka wala kwa nakaon ka kwa man face mask kag face shield, wala COVID sa kalan-an, sa restaurant pamangkot wala COVID sa food court. Katiber, good evening, Sumbray, monitor man si Chay Bibing Coronica sa GAN Subdivision na Carlota. Alex Montesa, mas mayo pag-guide nila kung ikis-ikis na lang nila antes mag-flying kiss or goodbye kiss. Kiss Cantillo, Sir Brian. Manjo Arniho, salamat man. Si Jovi Monares, Ten Suarez Giking, Sir, present lang kami diri sa Estefania. Mayong gabi, gid salamat dira sa inyo tanan. Liza Libuon, watching Father Alcobar, Casey. Wow. From Alcobar. Lolit Atos Digayo, good evening, Sumbray. Keep safe always and God bless. Salamat. Romel JP, may gabi, Sumbray, sa imo programa Action Firing Line, monitor lang diri sa Singapore. Meng Villanueva, naga-monitor sa Hong Kong. Kerwin Alila in Catalan, good evening, Sumbray. Amo na mga alam nga hipuson wala gid interact sa klase kon makapaminsar wagas tsakto na hambal device overkill. Wala ginabinag-binag ang advantage kag disadvantage. George Gargasiran, good evening, Sumbrayan. Pamati ko balita mo mintras paurok-urok ubra modules. Wow. Christopher Redfield Araman. Uy, ang papang ni Mamang Ann. Thank you, Gid. Puldo. Tsak naman sa JM.
ang papang ni Mamang Ann. Ha? Poldo, good evening, Bri. Tapos si Duterte, pero paswerte na ni mga Pilipino. Oh. Julius Bourbon Bolido sa Rojas, Capiz, Pagidya. Thank you da. Joe Benz Soberano. Araman si Andrian Valentino Bogs. Aksumray, good evening. Tamiyaw gali mga tiyo ko, Papa Picoy, kag bro, ya Papa Pida sa Kumaliskis DSB. Ay, monitor Barangay Felisa. Okay. Taga Tupad Balay ko ni sang una ho. Sige. Salamat gid. Si Nong Picoy. Oo. Dennis Richard, basta kung sino man magdaog 2022, ayo lang ko nga ibalik lang ang EBS-CBN. Tod no, duway ka naging pilian, bla, no? Plai, no? Total, EBS kag GMA kag TV5 na malaning binalbalanay, balik na natutuod, no? Pilton Lipura, good evening, Sumbray. Monitor lang kami di sa Pasay City. God bless Action Radio. Julius Bourbon, ga-monitor ako diri sa Rojas. Salamat, gid. Live stream ko na. Thank you. Sige, relax ko gamay. Di ko maghalinda kay next naton nga balita, parte ni camera. Kag parte gyapon hakos-hakos ni, no? Kung anong himuon ka pulis. La City 46, paki-share lang. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna?
Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara! Firing line! May gabi lang sa kay Christ, Kerry Paul Javier Tanatan. Naga-monitor sa itong pagpangalagad. Greet lang, good evening kay Day Palanga Mayura Mayor Maymay Nicor, no? Manggilimutan. Carol Montaya Arawan, Ocon Montoya, thank you, Gid. Si Bianchi Eduardo, no? Good evening, Sumbray, swerte gid ta balik 50 plus gasolina kag jutay ang misencounter. Aileen Mijares, do ka kanyo baliktad. Naga-monitor sa Hong Kong, no? Elisa Iligan sa Canson Subdivision sa La Carlota. Salamat gid sa pag-monitor
si Anbela Aramarn, naga-monitor ang Amoyot family Sinimatinion, Alin Pagin, Sanso Jaime Alin, naga-monitor sa Houston, Texas. Thank you, Gid. Si Julius Barbon Bolido, naga-monitor man sa area sang Ruas sa Sinimatinion. Last 55 na. Action firing line. Ari gani may breaking news ganiyo kay si Presidente Rodrigo Duterte. Ay, maingam ilang gali sa kay Kwan. Monitor lang subong si Sir Sunny Boy Magsipok and his family dira sa may barangay Balabag, La Carlota, Negros Occidental. Ariyo, sinigid lamang ni nga gabi sumulod ang balita mga kaksyon. Istorya kita kay na party presidential mo, Si Presidente Rodrigo Duterte ara subong dira sa may Kwan Port of Dumaguete. Ini siya mo, Ara sa tubo so action dale, Ara sa didto subong sa Dumaguete, Oo, ato siya didto. Kami ara sang Port Operations Building nga ginbuksan, didto inaugurasyon ini. So upod ni Presidente Rodrigo Duterte tonight si Senador Bongo. Ati bisan din malan siya si Presidente si Bongo ara ginaya. Way ginaya ka bilin, Sini nga gabi gin-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang gusto niya nga mangin masunod nga presidente sang pungsod Pilipinas amo si Senador Bongo. Action firing line. Nga ara man ang presensya ni Bongo kay nabasahan ko diri samta nagapanaog sila sa eroplano, si Bongo naghambal nga luyag niya nga si Presidente Duterte amo ang mag-anunsyo sa publiko sa gusto niya matabo mga kaksyon. Action firing line. Ti ara na, hindi ko gini malimtan sang nagligad nga hambal ni Bongo siya hindi way man na dapat pa istoryahan pang presidente, kay layo pa man to, tinagahulat-hulat lang ini siya nga i-anunsyo. Do kahalata naman ni katama ano bing sagi mo upod-upod sa presidente kung may kaplano nga magpresidente. Action firing line. Pero si Bongo bla kapisan kasi tao, kung anong kakapoy ni Duterte nga gilibot sa Pilipinas amo man ang iya kiti way manuntat upod niya mo, isan din lang kay si Bongo nagakadto sa mga, like for example, mga sunog, mga linog, kundi din ara sa iya. Action firing line. Tinamatabo sa niman, kaya ginaduso mga si Sara man, nga magpresidente man, ang anak sang presidente. At masulusadya ini, kung maglabot na gandang filing sang COC kung anong matabo diri. Action firing line. Isa man ka breaking news, si PNP Chief Police General Dibold Sinas, nagpositibo sa COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Disgrasya. Hindi man isla vulnerable ni sila kaya tinagalibot ni sila permi mo. Nagagwa ni sila permi kung din nga mga okasyon nagatambong ini sila kung ano-ano na lang. Mga frontliner man ini sila. Action firing line. Aring balita mga kaksyon, kung isa nagligad nga mga sinimana, may ara sang operation ang kapulisan dito sa Calabarzon. Nga nagresulta ini sang may nagkalamatay dito nga siyam nga ginatudlo ato mga lunsay miyembro sang ginatawag iya nga mga progresibo nga grupo. Action firing line. Kag wala labot dira kadamo naman operation sang kapulisan nga may nagkalamatay suliton ko sa Panay area last month lang, 19 to Action Oliver ang patay mo. Imagine mo na. Sa Kanlaon, Gihulngan, pila ka mga parte nga banwa sang Negros Oriental, hindi man to grumalipod sinod 2018 or 2019, parte man to mga patay da. Action firing line. May ara, like for example, may nagluntad to nga operation sang PIDEA kag pulis sa may Quezon City nga nagtiniruhay sa liya may misencounter iya. Ang nakasugid sa to kung sinugid ang may sala amo to ang CCTV kung ano ang mangin pananawan sang investigador sa to. Action firing line. Kadamo sa nagareklamo, what if biabi ko ng anuman nga mga operation sang otoridad naton, dapat may mga kamera ni sila, dapat may mga kamera ni sila. Now dugay na ni actually na may pundo naman ni gani mo, may pundo naman ni gani ang Malacanang nagpalayag na subong nga sa bulan sang Abril dapat
may ara na gid sang mga kamera ang mga kapulisan naton while nga nagakandak ini sila sang ilang nga operation. Action firing line. Subong may gina-training na nga mga kapulisan mga kaksyon. Tuyo sa Malacanang nga malikaw sa pagduda ang publiko sa mga operations nga ginahimo sang aton sini nga otoridad. Action firing line. Inang ginapangita kung kaisagid halos tanan ang physical evidence. Ginapangita ang actual nga footage. Ginapangita kung ano gibala ang natabo dira, like for example gani sa PDEA kag PNP, no? Didto iya sa Quezon City. Kagiban pagid nga mga operations nga damo ang nagkalamatay sa diin nga hindi maisplicar kag wala sa may makasugid kung sino gid bala ang matudtuod nga nagasugid man sang husto kay wala sang camera. Action firing line. Tiluyag sang Malacanang magkamera na ang aton sini otoridad. Online sa firing line. Abril ko ini, we have on the line Lieutenant Colonel Ju M. Malong, aton sini nga spokesperson sa Pro 6. Ma'am, good evening dira sa ma'am. Hello Sir Brian, good evening kag sa nagapamati subong sa nagabi sa Action Rancho Bacolod may gabi. Hindi man malipod sa tanan ang trending subong ginistoryahan sa publiko ang pinaka-recent kid lamang nga operation sa otoridad dito sa Calabar Zone nga may ara sang siyam nga nagkalamatay lunsay ato miyembro sa mga progresibo nga grupo kag dira sa Panay may ara man to nagkalahinabo nagligad bulan daw 19 man tong patay. Kag damo pa nga mga operations nga sometimes daw hindi maisplicar kung sino ang kasugid sang tuod. Sunod sa Malacanang, dapat may mga kamera na mga PNP naton. On April, dapat ipatuman ini. Ma'am, anong directives nga nag-abot dira sa inyo, ma'am, office regarding sa ma'am? So far, sir, wala pa kasi isang directive nga nabaton pertaining to the use of body cam. Ginaulat man na siya gani naton, no? Kay in some parts, I think in National Capital Region, nag-train na sila sa mga personnel on how to take care and maintain the cameras. And diri sa aton, may ara naman na kita sir sa mga body cameras sir nga nag-abot na din sa supplier. Ini siya ginpa-receive na sa aton ng mga police stations. Wala ko lang ginadala subong ang number of body cameras nga ara na sa mga police stations naton, no? Kay ang national headquarters ang nag-procure sinito directly from the supplier. Panghatag na siya sa aton ng mga police stations. So priority naton ang mga dagko ang mga police stations like city police stations, particularly dira sa Negros, kaya damo kita dira City Police Station and diri man sa Iloilo. So, amo na siya sir ang status so far subong. So kita, diri sa Police Regional Office 6, nagahulat na lang kita sa mga implementing orders no halin sa National Headquarters regarding sa use ng body camera. I see. Meaning, ara na gid man inigali, ma'am, no? Ang implementation na lang gid ang kulang sini. Amo man na nang galing kulang, ginahulat sa aton PNP? Yes. Of course, sir, kinanan may guidelines na siya, no? Kaya dapat may implementing rules and regulations man na siya. Kaya syempre, as to the validity, kaya syempre later on, it will be used as evidence already. Amo na siya ang katatapan nga klaruhon, no? Kita sa PNP, mas gusto na siya gani naton nga may amo na, no? Kaya para mabalaan din natin kung anong tutuod nga nagpatabo and it will form part of the investigation later on. Wala giguro sa aton sa PNP ang nagapamatok sa pag-use ng body camera. Kaya man naton nga it would explain no everything no sa aton. So kita mahulat na lang gid sa national headquarters no kung ano na ang implementation natin ni kung saan na kag ano ang mga guidelines na dapat naton sundon when using body cam. I see. Ma'am, aligi di man naton mapalayag subong no kung every station pila ka camera ang na-intended para dira depende sa kada kuon may bigro ano? Yes, may ara kita sir intended siya sa isa ka team yet no. Amo na gani ang ko wala ko binadala subong ang ano it's not just one per station. I think ang minimum sir is about 5 or 6 hindi lang ko sure kung pila gyud. Pero wala ko nadala bi ang listahan. Pero the moment nga naghatag na sang training for the maintenance and care kining mga body cameras sa National Capital Region, I have learned man diri sa aton nga RSAO o Regional Supply Accountability Officer na may na-receive na mga stations naton via sa RTOC man naton. I see. Anyways, hambal mo kay na way pa sang IRR tani mamangkot kita tani no kung anong matabo sa isa ka police station while ga-conduct sila sang operation then
they forgot to bring sang ilang sining anobla sang camera. Kung ano sa labton. That is what we would know, no? Pag-ara na, sir, ang policy na to. Ay, yes. Muna nga ton ginapaabot. Pero as of now, ma'am, solito na ton ini mga cameras nga inog panagtag na lang gid ini siya. Inog panagtag. Na-receive na, sir, sa aton nga mga police stations. Ang inuna lang, sir, ang mga dagpo nga mga police station, city police stations na ton. So dira sa Negros mas damo ang naka-receive nila ang stations considering nga damo dira sa mga city police stations na kay amo na ganing hambal ko, no, it's directly coming from the suppliers ang pag-distribute sinisang sa police station. Sa akong paglantaw dire grabe kada ko ang advantage sa parts ng PNP, like for example may operation like drugs, like sa mga armas, kay masami mabatian ta sa mga na mga suspect, planted sila ginbutangan amo ni muna. So kinanglanon gini sang PNP naton para maano man kamo, mas-spare man kamo sa mga kritisismo nga kung sa daw hindi naman magkalaamo, no? Yes, that's true, sir. It would work to our advantage man, no? At least, kumbaga maka-aid na siya sa pagkandak natin sa investigation if there are claims of irregularity. So ready na kamo, mama, no? Yes, sir. Ulaton na lang gani natin ang specific nga guidelines dira. Then we would be implementing that. Actually, dugay na sir, no, nga ginaistoryahan sa babaw kita diriya. Once na magambal ang babaw natin nga mag-go na siya, we would be implementing that. Wow, very good. Sige, hulaton na to ni Abril, ano? Ma'am, diri kita, no? Bago ko lang na-interview, pila ka mga public officials, mayara sana namian sining ining PDA, no? Public displays public displays of affection, no? Anong nang pinakatinutuyo sang kapulisan sini ma'am? Anong tinutuyo sang PNP? May guidelines ini or may mando from IETF? Actually, sir, no, kung tanawon naton lang siya, naging issue lang ini siyang ining public display of affection because it was reiterated by no less than our chief CIO sa Parame, Police Brigadier General Brandy Usana, nga including ang mga public display of affection even sa mag-asawa, sa magpapamilya, no, mag-abyan, and even magkarelasyon, ibawal na natin sa pampubliko ng mga lugar. Actually, kung tanawon natin, I have asked R3 kung may ara kita ng mga bagoong implementing guidelines. Pero ang hambal sa R3 sa aton, wala man sa may nagbago. It's just that we will be imposing stricter measures when it comes to social distancing. Amo na ganyan gina-explain ko man, sir, sa iban man ng mga media nga nagpamangkot sa aton. If there are new policies, wala. No, social distancing nga gina-implement naton ever since, no, has no exemptions actually, no. Wala na ginahambal nga kung magkahigugma ka mo o magkapamilya ka mo, mag-asawa ka mo, once you go out of the house, exempted na ka mo sa pag-social distancing. But there are some reactions coming from the public, no, mga kabalila, magwa sila sa mga balay nila, kinananggi nila mag-observe ng social distancing, magpuli na sila sa balay nila, they could even do more than that, no. So, ang aton lang, sir, is dapat i-implement ni siya naton sang wala sang pili. Una, kung may nagalagaw man dira sa aton ng mga lugar, wala man na sila sang name tags or tags na nakabutang mag-asawa sila or wala man nila ginadiktit ang ilang mga marriage contract dira, no? So technically, sa wayon ginaya sa mga pulis naton dapat no? Let's not make it as an issue siguro kay over and above anything else, no? Ini siya ipagapatuman man naton for the safety of everyone man. So wala siya dapat sang pili, no? Ang isa pag nakita naton is that nag-lax gani ang aton nga pag-implement sang protocols, no? Isa guro ka ginatanaw sang aton nga pamunuan sa PNP is that once kung may mga mag-asawa dira nga naga-holding hands and all, as I have said, hindi man natanan kabalo nga mag-asawa na sila. So once hindi na sila pagsaliwa yun and expose sila sa ibang nga tao, other people would say nga, sila to gani, wala gin saway kami ya, okay lang, diba? Saway yun, bidya kami. So dapat, kumbaga, uniform ang pag-implement naton, sir. Because balikan naton ang aton nga guidelines or ang protocols naton, wala na siya sang exemption. Wala na naghambal na kung mag-asawa ka mo, hindi pwede. But there are some areas na may ara kita consideration ni ginahatag, no?
for example, bata mo, matabok ka mo sa dalan, no? Dala mo imo bata. Alangan man hindi mo na siya pagkapitan. Di what is maglagan na siya kung pagmabungguan siya, Yes. di ba? But those are things na dapat mayong judgment ng aton ng mga pulis. Aha. At any rate, no, wala man yung nagambal si PIO naton nga dakpon. Di ba? Nga dakpon, Yes. gid. So, wayon Ang lang. hambal niya is sa wayon lang, no? So, amo na gani, let's not make it as an issue, but rather, no, let's make it as a new normal na gani naton. Because, ining rollout naton, although ari ng vaccines naton, we should not be complacent, no? Hindi kita mag-relax kay ari man gyapon niya ang COVID. Bisan ang aton nga rollout, it would take time, no? It would take months maubos kita tanan nga ma-vaccinate. So, even now, no, na nag-abot na ang vaccine nga na, we should still, no, follow protocol. At least na-mention karon nga gabi kay ti amo na nanari-sari nga mga komento gikan sa publiko, although nga may nabasahan man lang ko sa amon nga page mga nido hindi man niya sila aki gid mamang ibang ganito ko kadlaw man lang kaga dugay yuho man lang sila gani sa kaangay sini kumbaga, pero ti may ara sa mga reactions, mga adverse reactions nga daw hindi gid man nami against the PNP. Pero para sa ako hindi gid man ibugat ano gid kundi ka mo kakaptanay da for how many hours abi? Hours or minutes. Or minutes abi? That's true, sir, no? Oo, that's true. Amo na ganyan ba naman when we heard of that, ang dugay naman ang gina-implement. Dahil siguro it just gained the public attention since naging specify ito nga even na mag-asawa gani. Kay if you would remember sa una, sir, di ba, gin-implement man natin ang sa motor na barrier, di ba, sa motor. And later on na-realize man gali na hindi man kinanglan gid because the helmet itself, the face shield itself, and the face mask lang, pwede naman na siya maka-prevent na sang spread ng virus. So, amo na gani nga, may considerations kita, no? Kag hindi man magkabalakang ato ng mga general public, no? Kay, amo na gani, isawayon naton sila. The only time siguro nga dakpo naton sila is kung makipagbais pa sila sa mga pulis naton or buyayawon nila ang pulis. Balikan tayo si Police Lieutenant Colonel Malong. Action Firing Line. Dira na kita. Hindi gid kamo once nga sawayon kamo sang pulis, hindi gid kamo lali sa ila o magbato kay ina iya kuan na against authority na no? Why ka na follow sang nasambit nga protocol. And pagabayon ta man ang pulis maning kung magsaway, namiton man pagsaway. Action Firing Line. Di ka na maglalis kay dira pwede ka pangitaan ground, no? Pwede ka pangitaan ground sang PNP kung bumato ka sa pulis. Mga kaksyon kung ginsaway ka man lang nga, sir, ma'am, hindi ka mo pwede mag-holding hands kaya ari ka mo sa public place nga mo sinihin. Action Firing Line. Kung bumalos ka da sang masakit nga mga tinaga, ang pulisya kuan na sila, ang police will verse na sila sa mga legalidad mo, no? Sa ginahimo sang tawos palibot. Action Firing Line. Las 8:12 na sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon, no? Las 8:13 rather. Sa aton sining pagpangalagad, no? Nautod pa, no? Manugtapos sa tani ara na sa aton sining linya, no? Ma'am, balik dira si mo pasensya gid. Pasensya gid. No, siling ko kaina. Siling ko once nga bumato ka na sa police against the authority kana ano gani man ganing disobedience sa ma'am, no? Yes, sir. Yes, sir. We could file a case of disobedience na, or kung may assault to persons in authority na siya. So, that's another story na, no? But we wouldn't go that far siguro kung ang ato yung mga pumuluyo, no? Nag-observe lang sa mga simple man lang nga protocols, hindi man guro kinanlagid sang grabe gid nga reaction, no? Kaya ginaubrata naman nga daan. Yes, correct da. Mamala nato na kung gani nagayo ko subong sa nagapamati sa aton nga once sawayon komuni police, hindi na magsabat pa sang malain kay pwede nila na i-ground nga mafailan ka sang kung ano man nga kaso dira ipablatter ka sa police dira, no? Di na magano sunod naman kag gapangabay man ko sa PNP naton nga kung magsaway ti medyo smooth man hinay-hinay man, damo na bala. Yes. Para lihos. Ang bottom line, sir. Ang bottom line na lang din natin, sir, is still the safety of everyone. And of course, to impose discipline na sa ato ng mga pumuluyo. No? So, it's very simple. No? So, kabay pa nga tanan, no, mag-cooperar kita kay, as I've said, no, wala pa natapos ang aton nga fight against COVID-19. Correct, gina. Ma'am, si Juan Gilinog positive, ma'am, no? Si Sir Dibold Sinas, no?
Yes, I've seen man Oo. sa mga news items, but I haven't get the statement sa ato nga PIO. Asymptomatic man siya, no? Asymptomatic man si sir. Sir Dibold. Anong imo mensahe, ma'am, kay Sir Dibold? Payo si sir, no? Ayos siya. Damo pa obligation. Oo, sige. Ma'am, salamat. Good evening. Yes, sir. Thank you, good sir. Yes, ma'am. May gabi man. Mabuhay ka, ma'am. Action Firing Line. Lieutenant Colonel Joy Malong ang spokesperson sang Pro 6 mga kaksyon. Action Firing Line. Ara naman galing mga kamera, Action Oliver, kadugay naman galing na da. Oo, ipapanaugi na IRR, internal rules and regulations, no? Ang amo man lang ginahulat nila para mahitabo kag mahimo nila initi san opa. Action Firing Line. Sang kay nadumduman ko na pila na nakatuig may pundo para diri baklan ta kamera sa muni na. Tingway na ni patuman kundi kadamo na sa mga operations nga ginadudahan sa mga uturan naton ini mga planting of evidence ining mga kung ano na lang nga may gin kastigo ginkulata ti bisan ano nga kung ini magpakurasyon da ang suspect abi nga wala ka may ginauyatan kag wala gid siya sang may maka tindog nga witness dara nga ginkulata kasang pulis way kagid mahimo. Action Firing Line. Kay kabalo ka ining kapulisan Action Oliver, kabalo ini sila kundi in kadapit patupan nga hindi maglalagob lawas mo. Action Firing Line. Kabalo ni sila gabi ning training na pero way ko ni guba ang ilang ano. Kabalo ni sila kun diin nga parte sang lawas mo nga sumbagon ka na or ano nga bisan porte nakasakit kag ikurasyon mo ipa-check mo sa doktor hindi makitaan nga may ara kada ya sinumbagan or sinipaan. Action Firing Line. Di mo natiway kagid. Bisan nga uwang mo nga suspect ay mo ni Iloy bata mo ni ko lang. Why kagid na may mahimo da. O kadto ka sa HR. Commission on Human Rights, ti imbestigahan. Pero ti priso ka na nakulatahan ka pa. Ti dubleng problema mo. Action Firing Line. Mga planting o evidence na mostly mabatian ta na usual na batian ta na. Ay hindi niya akon. Ining isa ka kilo niyo ginbutang lang nila da. Tiway ka sang pamatuod kay tiway ka man gani isang kameraman nga ginauliatan da nga suspect ka. Action Firing Line. Di subong ang kapulisan naton may kamera na gid sila. Kag kabay pa mga pulis naton ang ini nga kamera nga ara sa inyo ituon nyo gid sa operation nyo basib lang inyo kamera ga sala-sala mam lang din gatuon nga mga bituon kag mga kadamangan. Action Firing Line. Oo, kag maghimo naman kita ka style man ay napalos na wigit o kung nag-off o kung ano may na disgrasya na muna. Action Firing Line. Dapat i-secure gid no para ni sa transparency nimo, para ni sa kayuhan sang tanan-tanan mga ka-action. Action Firing Line. Partito sa okay na to public displays of affection. Kabalo ka hindi yan naton malikaw sa mga Pinoy nga ang aton lang mag-express kita Action Oliver sa ginatawag naton nga gugmabla no sa imo sini asawa, nobyo bana nga balang nami iyang actions gid than words nga ginhambal. Yes, pwede ka kahambal I love you, halong, pero lain gid nga may actions nga may ginapakita kumuti mo ng Pinoy. Action Firing Line. Ti gusto sang Pinoy, lagalakat ka mo sa street dira, naga-holding hands ka mo. Showing your love sa imo sini nga loved ones, no? Isubong hindi ka mo anay sa mo amo sina. Dala ka mo da stick nga duha kag dira ka mo uyatay. Dala ka mo na kita mo stick barbecue da. Amo na dalon nyo dira ka mo uyatay, basin di na ako mag-holding hands, banda di mo magbulagay. Action Firing Line. Kadlaw-kadlawan ta na lang ning bisa todo ka intulin kung kaysa Action Firing Line. Or matali perdiyo, las 8:18 na. Sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon, pagbalik naton karon dugay-dugay. Check naton abi ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Firing Line. Kay ang sa Kapitolyo Provincial subong may nag-alalabot naman nga kwan mo nga vaccine, no? May seremonyal kay na sa Teresita sa may Provincial Hospital kagiban pagid nga mga ka-hospitalan diri sa Negros Occidental. Action Firing Line. Ang mga balita nga bago naton palayag dira sa inyo dulong gid sa aton sang Evergreen Herbal Capsule mga
Pangalagan, pagbalik ta damo, patabalita lay Kapitolyo Provincial, ang balita ta sining pulis nga naunay sa iya sini personal nga armas luthang ano tabo sini kag iban pa nga balita mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Rosalina Batulak Francisco Maingab Action Bray, correct gid sir from La Castellana. Hilda Catalogo Vicente, good evening Action Bray, watching di sa Manila. No? Keep safe lang always. Salamat. Ana Mandrigo Strobe, sign language na lang subong sir, mag-lovers or mag-asawa. Eddie Jones Kalinaw, enjoy watching from Bukawi, Bulacan. Wow, salamat gid. Joanne Bell, good evening Sombray, hindi gani sila kasaway sa wala ga face shield. Dugangan pagid sang holding hands. Ay no. Sheila Alagos Araman, Kent Bulakha, Waniza. Naga-monitor sa Handumanan. Salamat. Okay. Si Donna Robles Pro Digalidad, Araman sa California, San Diego. Nami sa apelyido yan, no? Pro Digalidad. Jen Oisiser Araman, present na. Si Guillermo Clarito, si Goya, Action Bray, ambisyoso nga kanding. Nga ang kanding ha. May ikog sa agtang. Presidente sang COVID Association for malasakit niya balik probinsya di nata maningala. Kay nga ang surge sang kaso sang Negros kag Bacolod kataas ang nagligad nga tinuig imbis lockdown. Sige. Ana Mandrigos-Rob, body cam for the fear of everybody and deny the truth. Hirans Barela, good PM Magsumbray, pamati gid kami di asawa ko Jessica Barela kag sa bagaa sinigaran nanay Thelma kag tatay Pulion ga pamati Action Radio. Salamat. Alex Montesa lol. Action Bride din ay senador si Goa kundi thanks kin the first lady nami gid sa iyo. Sakit ba? Alex Montesa, Sir Bray, obvious first lady na iya, di ka na maningala sa nga ara sa permis sa buli ni Mang Canor. Maridel Robles Turner, good evening sa tanan ko nga pamilya dira sa Bacolod, greetings coming from California, USA. Wow. Lilia Taton, may gabi, God bless ma'am. Si Reyna Luna Alila Ortiz, naga-monitor man. Si Mama Marcela Alila, always listening your program. Thank you, Gid. Okay, sige. Hilda Catalugo, Vicente Padiyog Tamyaw, mga pariente ko sa La Carlota, si Vicente Subiron kag Nazareno. Val Bukatan, Araman sa San Juan City. Salamat. Merly Dolido, Araman, Milo Hoyatin Amit sa Barangay Bata. Thank you again. Sige, ma-relax lang ko. Balik ko sa dugay-dugay. Paki-share lang sa live ta. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas?
Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination!
Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitratransport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin
at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas. Action Firing Line. Maayong gabi lang kay Michael John Siso, nag-monitor Sinimatrion dito sa Paranaque, no? And maayong gabi lang kuno. Thank you again sa All Energy Funds Club. Thank you again. Merly Dolido Magallanes Araman, sa Tagabata da, si ang Huyatin Amit nag-monitor man sa aton sini nga pagpangalagan. Last 8:39. Action Firing Line. This time, kaon ko sa Aksyon Marlon Hinobia Makaksyon kay sa probinsya, nag-umpisa naman ang mga seremonya sa pagbakuna ng mga frontliners sa mga hospital. No? Timay ni kay amat-amat naging from Bacolod nga roll out mga kaksyon. Pakanto na sa Bacolod sa probinsya. Kag pila kadlaw
samtala lapod gini mga frontliners naton kag next ang mga iban pa naton nga mga utod mga kaksyon. Provincial Capital Reports. Ang balita ng Aksyon Marlon hinabiya dulong sa aton sa D3 Bio. Amuning may dako man nga proteksyon sa inyo sining lawas D3 Bio. Aksyon Mar, good evening. Actually, mayong gabi, namo kay nasa mga nagsaksi sa ceremonial vaccination, ining pagbakuna, lagyan patagawin gamit ang Sinovac vaccines. Gin patagawin gani sa ikaduwa nga panalgan sa Teresita L. Halando de Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. 12 ka mga medical frontliners nagplastar kaina kag dungan ini sila aksyon na baray ngagin turukan sang COVID-19 vaccine nga Sinovac. Kay isa ka turukan, isa ka manugturok. No? Isa-isa din sa ila aksyon na baray bali dosi sila kabilog, so dosi man ka mga vaccinators. Ang dosi aksyon baray mo din tawag sila nga ceremonial vaccines. No? Halin nila sila sa apat ka mga hospital sang gobyerno. Ikaw mo kay sa may Teresita Halando sa hospital, gin patigayon, ining aktibidad. So dabo ka mga doktor kag nurses ang halin sa ila. No? Mga pito gina sila bilog. Dira sila ga-duty sa Silay. Ang duha halin sa Cadiz District Hospital, ang duha halin sa Cabancalan District Hospital, kag ang isa nga nurse 1 halin naman sa Valladolid District Hospital. Ang nagsaksi si former Congressman Albi Benitez nga mong provincial consultant on economic affairs. Upod kina ni Benitez si National Action Plan Against COVID-19 Deputy Chief Implementer kag testing SAR nga si Secretary Vivencio Dizon. Wow, arigid sa gali, no? Para sa aksyon baray kay halin sa kahapon sa Iloilo. Gin-anunsyo man gani ni Dizon, siya sa nga mensahe kaina na sa Iloilo kahapon ang sombray nagabot na to ang AstraZeneca nga bakuna. Supply ato para sa kabugusan nga Western Visayas. Bali ito atungaon pag sombray to 10,000 man lang to, 10,000 doses man lang to. Itong atungaon pa na agsumray sa nagkalain-lain nga mga probinsya nga sakop sang Western Visayas. Diri sa Negros Occidental, namunuhan man Dizon nga may ara man sang share nga AstraZeneca. Pila kita ka probinsya diri Anom, no? Anom agsumray sa Western Visayas. Di ataduhon pala kung sa isda pa kag panagtag may gamay man nga probinsya like Guimaras sa may Antique to tigulo gagmay man lang depende sa population guraksyon man no. Oo, lain na din nga brand AstraZeneca ang ibang nga mga probinsya so bakit nakabato naman sa Sinovac mo. Pero sa aton di may Sinovac naman nga mo nang unang gin turok. Ang AstraZeneca ang turokan nagsumray ni medical frontliner kapon. No? Pero medical frontliners nga mga senior citizens. So silikon mga nag-aida na sobra 60 anyos pasaka. Damo pa sa mga medical frontliners diri. Ang senior citizens na sombray pero naga-serbisyo gihapon. Sa kadain-lain nga mga hospital. Pila ang sa Bacolod, pila sa Negros Occidental. Way pa sang ideya sa Dizon ang sombray kay Yesero siyang record ato sa regional office. Sa mabot? Buwas, kundi mabot buwas Sabado. Okay. AstraZeneca aksong brayla ini saya kag lain man niya sa atong ginbakal gid bala gid order gid bala sa Bacolod kag Negros Occidental. Kundi gin painan gid nala tuya sang kwarta milyones pesos to. Ang AstraZeneca aksong braya mo ma-announce kung saan i-deliver. Kiniya lain man aksong braya yan ang gobyerno nasyonal libre niya gin hatag man bilang share sa nagkalain-lain nga mga LGUs. Yari si testing SAR, Secretary Vince Dizon. Dumating na po yung AstraZeneca vaccines for Region 6, 10,000 doses arrived yesterday and they're now being distributed by the regional office. So,
Negros should get them by tomorrow. Hindi ko pa po alam, but the regional office will know the exact numbers. But I instructed them through the orders of Secretary Galvez to already distribute the AstraZeneca immediately. Tomorrow or Saturday, mga ganon. I think they arrive in Iloilo, so they will be brought here in the next 1 to 2 days. Healthcare workers pa rin po, but for AstraZeneca, the priority will be senior healthcare workers. For the first batch, everything is already here for 2 doses. So you already have all the doses you need for two doses in Region 6. How many yung sa Negros na Sinovac? Yes, because we're still distributing in other parts of the country. But when the supply arrives again late March, then we will send again. So you just keep on sending as they arrive. Kaida, dara sa picture, wala ka na sa mga nakita tupad ni Governor Bong Lacson, jacket. Kita Kita mo na, oo. Sino to? Para magkainak sa mga pasensya ni Abang Lingkod, Partelis Congressman Stephen Paduano mo. Baka bukal na siya subong? Oo. At tumatukin na si Vladimir Gonzales. Kilala mo man na. One team, ha? Oo, at tumato si Monico, kilala mo man. Daw imunuhon ko patali mo. Gainano to sa probinsya, yeah? Ganit, sila kina to. Supporting actors, ha? May artista kina to. May ato man. May artista to kina. Sino? Baka ni Albi, artista na nila. Yes, so ang nobyo ni Kuana, ni Ramirez, amo na? Oo, tutugin na. Ni si Zo, ito si Zo? Ito si Zo. Why lang, ang nobyo lang. Oo. Pinag-istorya, ginagsumbra ko kanday may time ko nag-istorya na sanday Karap, Monico, ag Vladi. Wow. Si Councilor Gamboa, wait ta? Why? Ito. Dali lang sumbray mo, dali man lang kay nag-umpisa alas 2. Wag ka isang oras mo. Mga 4:03 na tapos na action na balay. Pero te, anong matabo ni Boss Action Bar sa simulation to sa may kwan? Morsya? Kaya ti, ng seremonya naman gani? Ang simulation, dayon action bar yung simulation. Kaya ang simulation, bali rehearsal or dry run in action bar. Kung pila ka minutos ang i-consume nga time sa pag-transport, sa pag-asikaso sang vaccination program. Amo nang matabag na baray buwas sa panwasang Murcia. Kumbaga ang praktisan to boss, ang coverage niya bilog nga Negros Occidental abi, no? Dapat mo travel kag tanan. Yung invited action na baray buwas ang mga local chief executives sa pusalingon mga alkalde. Ang report ka na ba ito naton daw maalang-alang si Governor Bong Lacson pro web to confirmation kaina. Ito mayara sa unang appointment ang ato sa ding Gobernador Action Baray, no? Sa Patuya, simultaneous siya sa mga district hospitals. Pwede may 11 ka mga district hospitals, Negros Occidental, isa ang provincial hospital. Simultaneous po sa Ligondungan nga pagbakuna sa Sinovac sa mga medical frontliners ka nakalista sa listahan Action Baray. Walisa pa daw na siya. Tibantay-bantayan. Di ba si Kwan, si former congressman na 3rd District, makadtotos mo siya? Si Albe? Hindi naguro. Kasi daw ito ginanamunuhan. Hindi na siguro magkadto. Why sa pa-interview gin-action bar? Sa kaina, kay nagsentro interview siya sa vaccines. Sa iban bagay nga brand sa nga vaccines nga manugsulod diri sa Pilipinas sa Sumray. Kita ni mamangkot malanta kon ano ka matuod tong naglagaw sa social media ligad si Mana to nga for senador sa Blahaw. Oo. Media man sa. Okay, ginalaptag ito mo, damo man to na mangkot kuno ka matuod din na. Kuwala ning part na action baray sang pagpanilag sang pulso sa mga tao. Part na damo na mga dalag grupo nagsiling na sobray nga suportado nila si Albi. Labi na gid ang siguro Lacson nakariyak na suportahan ni si Albi. Damo man nagasuporta gani nga daw nahadlok abi nga basta inkwentruhon sa lokal ni Albi sa suporta kami na senador siya. Kay base mag-inkwentro sa lokal. Oo, sa Bacolod. Siguro yan. Nauna pa gani react magkulod mo sila nga, yes. Okay. Sige, lagan senador.
Di aton na kuan man niya anang kuan man aton na nang ulit-ulit man niya aton action bar. Oo. Pero kay ina action bar kita lulupando ito pagkanto ni Vlade, ni Monico dito sa area. Bira isa ka timba si attorney sige wa ito ya. Saison wa ito sila. Why kay bundak kina action bar ang ulan dito si Silay. Gani man no. Pagkatapos kinsang way pa matapos ang activity, way pa matapos ang activity, nagbubo na yung ulan. I see. Iban guro tiway na lang nagkanto kay na tupan sang ulan. Alanganin. Oo. Sa maning resulta sang vaccination o kon ceremonial vaccination sa Silay Hospital. Ang action gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hedoya una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang balita na action Marlon Hinovia dulong sa aton sang Firing Line. Pertitod no kibot man kita no. Probinsya na to iya mo. Tiyan gid ba kung probinsya kay gusto niya maglagaw to iya. Action Firing Line. Balantayan ni amo ning masadya nga politika action Oliver sa Bacolod mo 2022 mo. Gaginawa ang ngalan mo. May Albi Benitez, may Vladimir Gonzales. Si Mayor anay Mayor Monico Puentevilla nagatulutamwa naman subong. Si Calao gani may Facebook nagakuan subong The Return of the Comeback 2022. Action Firing Line. Baskog man nga grupo may Saison mandaan sila. May sige. Pinapanglawag ko naman ni mga identified ni sila nga sapyak niya nga grupo ya. Sapyak sa grupo Progreso ang di man maasi-asing trio di. Action Firing Line. Gasataya, Leonardia, Pamilyaran man. Ang mga konsihales ba puwerte man ka mga bugat man yung kwintrohon man. Magluwas lang da sa way na gid naka-perform sa pandemya kay matsyag ko doging pangkurisan ginigurong ibanda. Action Firing Line. Kabalo kang pandemya to, kadako to sang factor. Nga ang tao nagalantaw kung sino naga-perform. Ti may gahambal to. Hindi lang sa Bacolod bugos nga Pilipinas, gambal ti way makamitas da manugi kami da. Hindi man gusto lingon nga may task ka kunwa ay hindi ka gid magulo intra abida sa pag bisa magkanto na lang sa mga lugar kumusta ka mo di. Action Firing Line. Observe kay health protocol ya. Ikaw man to ginabawal gid no? Mo na be. Las 8:52 baliktad dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Jose Mongcal Torilla, good evening. Donald Malaga, good evening, Action Bray. Monitor lang ko diri sa Antipolo, Action Bray. Monitor man sila Mama ko Minda, kag Jonito, nga sa Tilangkoy Gamay, Barangay Payao, Binalbagad ini. Halong Action Bray, salamat gid Action Bray. Salamat man. Lida Zamora Yamangishi. Good evening, Action Brian, watching now from Tokyo, Japan. God bless. Lolita Favila, Action Brian, good evening. Monitor lang kami subong, greet lang Fred Favila. Thank you, good. Okay, sige. Jose Mongcal Torilla, good evening. Sige, balik ko dugay las 8:53. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ninawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsag at mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. May gabi lang kay Madam Veronica Santillan Manukan. Kay Mama Gamay, may gabi. Salamat Teodoro Gaduyon. Thank you again sa pag-monitor. isa
Why na kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagan. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Siruna Magbanwa sa technical side, we have Action Oliver Pason, Action JM by kinang aton sini IT expert, and News Center kagapartner man sa aton nga program tonight, we have Action Dave Salazar, standby sa Action 9 Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Mordan, nagapasalamat gid. Magkilibati tabuas sa mamangyapon ng estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon